Bonsoir, je suis super contente de vous retrouver ce soir pour vous raconter mes histoires favorites sur les fonds marins et les animaux marins. C'est parti? Pleine mer d'Antoine Guillaupe. Aujourd'hui est une journée parfaite. Comme d'habitude, les garçons observent Jade. Elle s'apprête à plonger. La mer est comme un miroir. Elle s'élance. Et le spectacle commence. C'est la première fois que Jade descend aussi loin. Ce qu'elle est venue chercher n'est pas facile à trouver. Le ballet des dauphins l'accompagne. Tout est calme. Rien ne peut l'arrêter. Mais il faut faire vite. L'air va finir par manquer. Jade est émerveillée par la lente danse sous-marine de la majestueuse méduse. Elle remonte à la surface pour respirer. De la plage, les garçons lui crient de rentrer, mais elle décide de replonger. Elle se faufile entre les rochers, au milieu des poissons étonnés. Les raies font la course avec elle. Jade arrive là où seulement viennent les anciens. Elle tend ses mains. Son cœur bat fort. Elle l'a trouvé. La perle tant désirée. Jade remonte avec, dans le creux de sa main, la perle rare. Les garçons n'en croient pas leurs yeux. La prochaine fois, elle les emmènera peut-être. Des vagues d'Isabelle Simler. Seul, calme, tiède, mon corps s'allonge quand un poisson aiguille pique le bout de mon orteil. Un poisson porc-épic me gratte la plante des pieds. Un poulpe à longs bras enlace ma cheville. Un poisson vache s'appuie sur mon genou. Un poisson pyjama se faufile entre mes jambes. Un requin marteau longe mon ventre. Des guirelles pans encerclent mon nombril. Des étoiles de mer s'étirent dans mes mains. Un poisson licorne cogne mon coude. Des crabes grimpent le long de mon bras.
Un poisson rascasse volant frotte mon épine dorsale. Des crevettes me chatouillent mon omoplate. Un calamar se pose sur mon épaule. Un poisson ange caresse mon visage. Un hippocampe feuille m'effleure l'oreille. Un poisson lune contourne ma nuque. Je me retrouve nez à nez avec une tortue. Mes cheveux mêlent les anémones de mer. Autour de moi, les méduses s'éloignent. Les raies s'envolent. Et une baleine à bosse m'entraîne tout au fond. Lorsque je remonte à la surface, soudain, il n'y a plus rien. Un grand vide. Quelques vagues. Ils ont tous disparu dans le pli de mon lit. Je suis la méduse. Méduse, je suis. Méduse, mais toute petite méduse. Je débute. Je balbutie mes premières danses dans les eaux délicieuses et salées. Allons un peu par là. Et puis par ici maintenant. Je vogue, je flotte, m'évase et dérive, évitant de m'envaser. Je ricoche, j'effiloche mes froufrous au fil des flots. Je trousse mes jupons transparents, mais pas trop tout de même. Il ne faut pas montrer mes jolis dessous, juste le frisottis de mon tutu. Je gonfle ma cloche, puis la rétracte. C'est ainsi que se meuvent les méduses. J'ébourive de temps en temps ma traîne de dentelle, et pourtant, j'ai si peu de volonté. Je profite des courants marins sans jamais penser à rien. Jamais, jamais, jamais. Comment voulez-vous avoir la moindre idée quand vous êtes composé à 98% d'eau? De toute manière, je n'ai pas de cerveau, ni de cœur. Pourtant, il m'arrive d'embrasser les gens, mais ils n'en sont pas très contents. Mes tentacules leur font de gros baisers brûlants. Les nageurs se sauvent et s'éloignent de moi. Mais pourquoi? Ouille, dit une petite fille qui se met à pleurer en sortant de l'eau. Ne pleure pas, petite fille, ne pleure pas. Je n'ai pas fait exprès, mais je ne peux pas m'en empêcher. Je ne suis qu'une méduse rose, une guimauve marine, marshmallow des mers, champignon de gélatine. La petite fille pleure encore, là-bas sur la plage. Elle montre son poignet à son papa. Je lui fais, sans le vouloir, une petite marque sur la peau, comme un bracelet. Le papa rince sa brûlure à l'eau de mer plusieurs fois et pour consoler sa fille, lui achète une glace à la framboise. Je le vois maintenant se diriger vers moi d'un pas décidé, une épuisette à la main, mais que fait-il? Il m'attrape avec cet horrible filet, me sort de l'eau et me jette sur le sable. Moi, si gracieuse, je deviens aussitôt une cloche très moche, avachie, mes festons chiffonnés, exhibés à tous les regards.
parce qu'on vient me voir de près maintenant. Je suis devenue le spectacle de la plage. Tous ces doigts de pied autour de moi, oh, comme ils sont vilains! Je préfère de beaucoup mes tentacules élastiques et translucides, tellement plus élégants. Après m'avoir bien observé, sous toutes les coutures, les gens se lassent et s'en vont. Mais on ne peut pas me laisser là, échouer, à cuire sous le soleil. Au secours! Une mouette me reluque de près. Elle veut me picorer. Elle le fait même, une fois ou deux. Puis cette bête, à l'air mauvais, tourne le croupion. Elle préfère les frites et les vacanciers lui jettent. Que j'ai chaud. Le temps passe et je me dessèche. Un crabe minuscule me monte dessus, ça me chatouille. Puis il glisse, tombe sur le sable et disparaît derrière un galet. Oh, si j'avais des yeux, je crois bien que je pleurerais. Je le vois, je le sens, la marée descend, la mer s'éloigne de moi. Adieu ma vie, mon berceau d'océan, mes draps d'écume. Mais qu'est-ce qui se passe? Quelqu'un me ramasse. Dans le même filet à crevettes, oh, c'est la petite fille. Pendant que sur la plage, les parents font la sieste, rouges comme des écrevisses, elle m'emporte vers la mer. Elle avance un peu dans les vagues, puis elle tend bien son bras et la canne du filet. Et le plus loin possible d'elle, elle la retourne. Je retombe dans l'eau. Sensation merveilleuse. Je reprends mes esprits. Je fleuris aussitôt dans les eaux. Je m'épanouis. Je suis méduse. J'ai profité de la marée qui descendait et je m'en suis allée. J'ai nagé de toutes mes forces vers le large, emportée par le courant. De joie, j'ai dansé la guigue avec toutes les créatures que je rencontrais, au risque de me faire manger. Heureusement, je n'ai pas croisé de dauphins, de poissons-lune, ni de tortues marines, qui adorent nous dévorer. Peut-être prennent-ils les méduses pour des bonbons de mer. J'ai enlacé des choses que j'ai prises pour des amis, mais qui n'en étaient pas. J'ai failli m'étouffer avec un sac plastique mauve que j'ai confondu avec une de mes sœurs, la Pélagia. Et j'ai étreint affectueusement une grande bouteille orange avant de la laisser tomber au fond de l'océan. Et puis le temps a passé. Je ne sais pas combien exactement, car il n'y a pas d'horloge de la mer. Mais un jour, bien plus tard, je suis revenue par hasard sur la plage où j'ai failli trépasser. Rien n'avait changé. Je suis restée un peu en retrait, sans m'approcher des baigneurs. Ce n'était pas facile d'ailleurs parce qu'à ce moment de la journée, la marée montait et me poussait vers le rivage. Je contractais ma cloche activement pour maintenir ma position et c'est là que je l'ai vue. Je suis quasiment tombée nez à nez avec elle. Elle était en combinaison de plongée, avec un masque et un tuba. Je ne l'ai pas reconnue tout de suite parce qu'elle avait beaucoup grandi. Puis, j'ai vu la marque sur son poignet, comme un petit bracelet rose, très pâle, presque effacé. Alors, pour elle, j'ai exécuté ma plus belle danse, ma danse des 7 voiles. Je la voyais qui souriait, malgré son tuba dans la bouche. Avait-elle deviné que c'était moi? Est-ce que, grâce à moi, elle aimait les méduses et deviendrait une grande scientifique spécialisée des animaux marins? Je ne sais pas. Ce que je sais, c'est que, à ce moment-là, ma plongeuse ne regardait que moi. Sans me lasser, j'ai continué de valser et de gonfler mon tutu de gelée. Et lorsque la nuit a fini par tomber et que les vagues tièdes ont commencé à me chahuter un peu, alors, pour mon unique spectatrice, je me suis illuminée dans ces étoiles phosphorescentes des océans.
La famille Océan de Madeleine Rogers. Les algues ondulent au fond des océans, où les coraux se développent par bancs. Le monde sous-marin vogue et nage, souvent très loin des rivages. La tortue verte, sous sa belle carapace, parcourt tranquillement de grands espaces. Elle broute au passage les herbiers marins, en suivant son bonhomme de chemin. Elle revient toujours pondre ses œufs sur la plage où elle-même a ouvert les yeux. Elle les enterre dans le sable du Nil, bien à l'abri de tous les périls. Le grand requin a le dos couleur argent et le ventre blanc, comme ses dents. Mais son sourire, très carnivore, signifie « Attention, ici on dévore ». Le phoque pèse son bon poids, sa graisse le protège du froid. Moustache frémissante, le phoque chasse petits et gros poissons qui passent. La baleine bleue est un vrai géant, même un avion n'est pas si grand. Ce colosse des mers, englouti par tonnes, crevettes et krill. Ça vous étonne ? Les hippocampes amoureux aiment danser l'un à l'autre enlacés. Dans cette famille organisée, papa hippocampe porte les bébés. Petit bateau mais grand filet, attention au danger. Poissons, cétacés et crustacés, ne vous laissez pas attraper. Pas de panique, petit crabe de Chris Octon. Petit crabe et très grand crabe vivent dans une simple mare. Aujourd'hui, ils ont décidé d'aller voir l'océan. Ça va être trop génial, dit Petit Crabe, tout excité. Clip, clap, clip, clap, ils escaladent les rochers. Flip, flap, traversent les flaques. Splotch, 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 avancent sur les algues gluantes et glissantes. Je peux aller où je veux, dit Petit Crabe. Les voilà enfin au bord de la falaise. Nous y sommes, explique Très Grand Crabe. L'océan. Oh, murmure Petit Crabe. Peut-être que c'est plus prudent de rester là, suggère Petit Crabe. Pas de panique, Petit Crabe, dit Très Grand Crabe. Tout va bien se passer. Mais les vagues se rapprochent. Regarde, il y a une grosse vague qui arrive. Accrochez-vous bien, la voilà. Et splash! Je crois que j'ai eu assez d'océan maintenant, dit Petit Crabe. Oh, pas de panique, dit Petit Grand Crabe. Descendons juste un peu plus loin. Je pense que tu vas adorer. Mais les vagues se rapprochent, encore et encore. Une autre, accrochez-vous bien, la voilà. Et splash! Je crois que je n'aime pas l'océan, dit Petit Crabe. Peut-être qu'on pourrait rentrer à la maison? Pas de panique, Petit Crabe, le rassure Très Grand Crabe. Je suis là, avec toi. Il y a encore un peu.
Petit crabe fait un pas, puis un autre, jusqu'à... Oh, je suis dans l'océan, crie Petit crabe. C'est alors qu'il voit une énorme vague. Elle se rapproche, elle grossit, encore et encore. Prêt ? Demande Très Grand Crabe. Petit crabe opine de la tête. Il prenne une profonde inspiration. La voilà. Et splash! Tout en bas, il plonge. Regarde, Petit crabe! Tout le monde vient à leur rencontre. Je m'appelle Petit crabe, dit fièrement celui-ci. Ils dégustent des algues délicieuses, font la course comme des fous et organisent une partie de cache-cache géante. J'adore l'océan, lance Petit crabe. Oui, mais il est temps de rentrer à la maison maintenant, dit Très Grand Crabe. Quoi ? Déjà ? Mais je ne veux pas rentrer, moi, dit Petit crabe, mécontent. Et si on prenait la route qui va sous l'eau ? Propose Très Grand Crabe. D'accord. Est-ce que tu crois que je peux aller par là ? Demande Petit crabe. Je crois que tu peux aller où tu veux. Petite baleine de Joe Weaver. Maman baleine emmène son bébé hors des lagunes, dans les eaux chaudes des mers du Sud. Où allons-nous ? Demande Petite baleine. Suis-moi, répond Maman baleine. Leur famille est déjà partie chercher de la nourriture dans les eaux froides et poissonneuses du Nord. Il est temps de la rejoindre. Notre voyage sera long, mon bébé, chante Maman baleine. Nous allons chez nous. Au fond de l'eau, une immense forêt ondule avec le courant. C'est où, chez nous ? Se demande Petite baleine. Ici ? Mais Maman baleine ne s'arrête pas. Le récif de corail étincelle de vie. D'étranges créatures nagent autour d'elle. C'est chez nous ? Demande Petite baleine. Non, nous sommes encore loin, répond Maman baleine. Et elle l'encourage de quelques coups de museau. Ensemble, elles nagent pendant des kilomètres sous un vaste ciel étoilé. À travers des mers qui scintillent et dansent. Les jours et les nuits passent. L'eau devient plus froide, plus profonde, plus sombre. On arrive bientôt chez nous ? Demande Petite baleine. Mais sa voix se perd dans le tumulte des navires qui passent. Maman baleine ne l'entend pas. Petite baleine se sent minuscule. Elle ne quitte pas sa maman d'un regard. Soudain, elles ne sont plus seules. Des orques les suivent.
Petite Baleine sait qu'elles sont très dangereuses. J'ai peur, dit-elle. Je suis à tes côtés, ne t'arrête pas, encourage sa maman. Mais Petite Baleine est à bout de force. Tiens-toi à moi, dit maman baleine. Petite Baleine s'accroche et elle fend de l'eau, laissant le danger loin derrière elle. Je suis si fatiguée, murmure Petite Baleine. Je n'en peux plus. Enfin, un chant de baleine retentit dans l'eau glacée. C'est qui ? Demande Petite Baleine. C'est notre famille, répond sa maman. Elle nous appelle. Le soleil scintille sur les crêtes des montagnes, alors que les troupeaux les accueillent de ces champs. Nous avons réussi, nous sommes dans le nord, nous sommes chez nous, dit maman baleine, et elle se frotte contre sa courageuse Petite Baleine. Alors c'est ici, soupire Petite Baleine, nous sommes chez nous. Entourée par sa famille, blottie dans la chaleur de sa maman, Petite Baleine s'endort. Et pour finir, Arc-en-ciel et le petit poisson perdu. Un banc de petits poissons scintille au fond des eaux, bercé par le courant. Cet arc-en-ciel et ses amis. Depuis que le plus beau poisson des océans a partagé avec eux son bel habit de lumière, tous portent une écaille scintillante en signe d'amitié. Ils forment désormais une grande famille unie, qui vivent heureux au fond de l'océan. Un jour, un petit étranger rayé s'approche d'eux. « Qui es-tu » demande l'un. « D'où sort ce drôle de zèbre » se moque un deuxième. « Et que veux-tu » questionne l'autre. Et il l'observe d'un air méfiant. Tout intimidé, le nouveau venu baisse les yeux. « Je m'appelle Colino, dit-il d'une petite voix. J'ai perdu ma famille et je ne sais pas où aller. La mer est tellement grande. Dites, je peux rester avec vous ? Arc-en-ciel voudrait bien aider Colino, mais les autres l'écoutent à peine. Certains lui tournent même le dos. Que leur importe ce petit inconnu ? Zigzag, le gros poisson aux nageoires dentelées, finit par avancer et dit « Il n'y a pas de place pour toi chez nous. Tu n'as qu'à t'installer là-bas, près du récif de corail, si tu veux. Mais surtout, ne nous dérange pas. » Arc-en-ciel ne comprend pas. Un de plus, un de moins, qu'est-ce que ça peut faire ? Il suffirait de se serrer un peu. Mais il n'ose pas contredire Zigzag. Il a tellement peur de perdre ses nouveaux amis. Alors comme tout le monde, il se tait. Et lui aussi s'éloigne en silence, un peu honteux, tout au fond de lui-même. Le petit poisson zébré se retrouve seul, le cœur gros. Bien sûr, il est déjà mieux là, près des coraux, que perdu au beau milieu de l'océan. Mais il aimerait tant aller vivre avec les autres qui ont l'air si heureux ensemble. Je n'y peux rien, moi, si je ne brille pas comme eux, se dit-il tristement en les observant de loin. Arc-en-ciel pense souvent à Colino. Il revoit son regard triste et ne peut s'empêcher de se rappeler le temps où lui aussi était exclu et sans amis. Mais si les autres me rejetaient, alors c'était de ma faute, se dit Arc-en-ciel. J'étais trop fière et ne voulais pas partager mes écailles, tandis que lui n'a rien fait. C'est injuste. Et pourtant, avec le temps qui s'écoule, même Arc-en-ciel finit par oublier le pauvre petit poisson perdu. Mais un jour,
La vie dorée des poissons aux reflets d'argent se trouve menacée par l'arrivée d'un terrible requin. Il rôde aux alentours, les guette pendant des heures, puis, soudain, attaque, rapide comme un éclair. Effrayés, les poissons s'enfuient dans tous les sens et filent s'abriter dans leur cachette, là, au fond d'une grotte. Le poisson féroce ne peut pas les attraper. Les derniers arrivent à bout de souffle. Ouf, ils l'ont échappé belle. Le requin repart bredouille. Tous sont sains et saufs. Tous. Et Colino? Soudain, ils repensent à celui qu'ils ont laissé là-bas, seul et sans abri. Chacun se doute qu'à l'heure qu'il est, le petit poisson lutte pour sa vie. Ils se regardent en silence. Alors, Arc-en-Ciel se décide. Qu'est-ce qu'on attend? Il faut l'aider! Et n'écoutant que son bon cœur, il vole au secours de Colino. Son cri résonne dans la grotte et tire enfin les autres de leur torpeur. Un à un, ils le suivent, même Zigzag, qui ne veut pas être le seul à ne rien faire. Il était temps. Colino était à bout de force lorsqu'ils arrivent. Il tente désespérément de se faufiler dans le labyrinthe de coraux, mais le requin est sur le point de le rejoindre. Sans hésiter, les petits poissons s'approchent de l'énorme poisson et se mettent à virevolter autour de sa tête. Cette nuée de poings scintillants qui tournoient devant ses yeux lui donne vite le vertige. Bientôt, il ne voit plus que des étoiles. Arc-en-Ciel profite de ce moment pour prendre Colino par la nageoire et l'entraîner jusqu'à la falaise. Là, au creux des rochers, le petit poisson épuisé peut enfin se reposer. Il n'en revient pas. C'est un vrai miracle. Les amis d'Arc-en-Ciel, pendant ce temps, ont réussi à faire fuir le requin. Cette fois, il n'est pas près de revenir. Seul Zigzag a reçu quelques égratignures dans la mêlée, en se battant pour défendre le petit poisson. C'était sa façon à lui de demander pardon. « Sois le bienvenu parmi nous », dit Arc-en-Ciel. Colino a les larmes aux yeux, mais qui pourrait remarquer quelques gouttes d'eau qui se perdent aussitôt dans l'immense océan. Et voilà, j'espère que ça vous a plu et je vous dis à très vite pour de nouvelles aventures.